គណៈកម្មការសាងសង់ពោជនីយដ្ឋានឋានព្រំដែលមានព្រះពុទ្ធរូបទ្រង់ផ្ទុំបណ្ដោយ18ម៉ែត្រសូមពិតថេរដីកាទូថ្វាយនិងជម្រាបជូនចំពោះមហាពុទ្ធសាសនិកខ្មែរខេមរៈជាតិញាតិព្រះធរនៅគ្រប់ខេត្តក្រុងនិងរាជធានីទាំងក្នុងនិងក្រៅព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជា ដែលជាយេតវធក្លបបានចូលរួមចូលកសាងនៅសមិទ្ធផលនានាក្នុងពុទ្ធមណ្ឌលនេះរួមមានព្រះវិហារសសរ108ស្រះទឹកមុចលិនអូសៀនវេលវ័នឋានត្រៃត្រឹងចិន្តាកែវនគរសង្កសៈនិងបោជនីយដ្ឋានឋានព្រំសូមព្រះមេត្តាបានជ្រាបនិងជ្រាបថាគិតត្រឹមថ្ងៃទី1ខែកញ្ញា ឆ្នាំ2025នេះដំណើរការដាប់ឆ្លាក់សិទ្ធិព្រះពុទ្ធបដិមាទ្រង់ផ្ទុំបានសម្រេចការដាប់ឆ្លាក់ប្រមាណជា95%ហើយនៅសល់តែ5%ទៀតតែប៉ុណ្ណោះនឹងត្រូវបិទបញ្ចប់ជាស្ថាពរបច្ចុប្បន្នក្រុមវិចិត្រករក៏បន្តការដាប់ឆ្លាក់ជារៀងរាល់ថ្ងៃរីឯគណៈកម្មការសាងសង់ នឹងធ្វើនៅសេចក្តីអំពាវនាវទៅកាន់ជនរួមជាតិញាតិព្រះធរនៅទាំងក្នុងនិងក្រៅព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាសូមមេត្តាចូលរួមចូលឧបត្ថម្ភដល់ការកសាងបន្តនិងបញ្ចប់នៅមុនបំណាច់ឆ្នាំ2025ខាងមុខនេះឲ្យបានគ្រប់គ្រប់ព្រះអង្គនិងគ្រប់គ្រប់គ្នា ការចូលដាប់ឆ្លាក់មួយឈ្មោះ150ដុល្លារនៅខ្វះចំនួន100ឈ្មោះទៀតរីឯរតនបល្ល័ង្គទីប្រទេសសយ្យនាក្រឡាព្រះបន្ទុំនិងក្រេសំណឹងមួយឈ្មោះ300ដុល្លារនោះនៅខ្វះចំនួន20ប្រនាមនិងឈ្មោះទៀតដោយឡែកសសរប្រាសាទឋានព្រំដែលតម្កល់ព្រះពុទ្ធបដិមាទ្រង់ផ្ទុំឯនេះវិញគិតត្រឹមថ្ងៃនេះនៅខ្វះចំនួន32ដើម សសរនេះក្នុង1ដើម1ដើមថ្លៃ1500ដុល្លារ។រូបចម្លាក់ប្រមុខ4នៅខ្វះចំនួន20រូបក្នុងរូបនីមួយៗថ្លៃ1200ដុល្លារ។បើញោមញាតិព្រះធម៌មានសទ្ធាជ្រះថ្លាតែខ្វះធនធាននោះនោះគណៈកម្មការសាងសង់ក៏បើកទូលាយប្រគេនជូនឲ្យញាតិព្រះធម៌អាចចូលរួមចូលកសាងជាប់និស័យតាមលទ្ធភាពនិងសទ្ធាធនធានពុំមានកំណត់ឡើយ។ទំនាក់ទំនងសាកសួរព័ត៌មានពិស្ដាមកខ្ញុំព្រះករុណាអាត្មាភាពក្នុងនាមជាប្រធានគណៈកម្មការសាងសង់ឬចូលបច្ច័យក
học sập nâng pram rồi hạ sập rứ xôn đọc pram pram môi rồi học sập nâng pram rồi hạ sập mà đòn tiết xôn đọc phí rứ ba xôn đọc pram pram môi rồi học sập nâng pram rồi hạ sập xôm ác nụ mô tên nia chô có sang vật phút bạc đề ma trung tùm cực cực bệ ông nâng cực cực nia xôm ọ bệ cún nâng xôm ọ cún กรรมแม่วิธีสายสำเร็จประพุทธศาสนากรรมแม่วิธีสายสำเร็จประพุทธศาสนาเรียบจำหลังโดยพระอดัมมกิจโนวันนี้อันเดสะปัญญาใต้เดบานเลือกยกนักกำรองสายสำเร็จพระไตรปิฎกหมายได้เมียนการตัวตุสกอดังจ้องบัญชีการเชียบเหล่ากาเนื้อกระซ่วงธรรมการดังศาสนาเกียรติในประเทศเชียนาจะก้มบุญเจียยกมกจะสายประเกตจูนสิกาการกลบทดำไอศักษาพระสนับดังสนับระยะเพล
chiên đọc pram chnam còn long một hời sai tam rồi dẹp vì chú a thi ạc này FM 16.6 MHz rí chạy thì này Phnom Penh ទូលព្រះបង្គំសូមក្រាបដល់បាសកាថ្វាយបង្គំចំពោះព្រះជុំ3នៃព្រះត្រៃរតដោយសេចក្តីគោរពកោតក្រែងនិងជ្រះថ្លាទុកស្មើដោយជីវិតសពសពកាលសូមក្រាបដល់បាសកាជារួមចំពោះព្រះសម្មតិសង្ឃនៅទូទាំងសកលលោកទាំងមូលជាទីសក្ការៈនិងជាទីរាប់អានដ៏ខ្ពង់ខ្ពស់ Sống trong ràn phố, trong phố mô hà bồ tát xa sẽ nợ khmai khai mạ rạ chiệt, nhiết bệ thọ chiên nẹ xa đạp, nợ tàng nông nâng krau bệ rì chiên nè chạc công phụ chiệt tàng mũ, chi tí nực rợ lực, nâng chi tí rộp ản đó chi rìl chi rừ, chi cách khẳng đàm ní. Sống ả rát tình hình đi môn nâng anh chơi bồ tát bồ tát xa, tàm đàn bệ sạch đạp, xa đạp nâng sạc xa, chi môi nâng nề tì sạc xa nè bệ cầm phì bệ trái bị đọc khmai, tàm chạp bạp đàm, đôi biên khlâm xa tiếng sông kháng cầm đi. Lời khán, sát trái mùi mơn và mùi bọn sát sang. Đôi cương trọng đáp cực giáng miên sầm phút đăng á phẹ rả nạ đó vì chật vẹ con đồ cái mùi đi. Nè bọt ba cho thải tòm sát trái tiếng đồ cho. Anh trực cô riêng đỏ ba khán anh nâng buộc trong thái đi anh. Nè na có bảy đằng thá, sức đây sáp nâng miên trong thái sái. Cầm ơi anh lúc không ẩm nái này cam chẳng lái. Đối chỉ ai chào lời khán sai rương tí phát sập bì. Bà riêng cho cô má trả thà. Bỏ bất bà vô bày đá. Cá đại tu bà bằng cung chỉ khi nhóm lời khám ấy nhỏ lời. Tu bà bằng cung chỉ khi nhóm bàn lứ thà. Bà vô miệt đá trông xoay vì là lấy tờ hơi. Bỏ bất bà vô bày đá. Tu bà bằng cung chỉ khi nhóm bọt trả chạ bà ổn hơi. Mình ai đừng rùa nợ bản tì khán. Côn đồng rây rồi mê tự tạm gói đồng rây đá nợ nông bây đá tự nông trường hốc nợ phnom tàng lái để riếp xa mạc. Nâng bằng riếp xa mạc giáng nà mình. Tổng bó lấy hà sập mũi sát thế nị bát sau đã cả chiếc đó tì mùi. Tu bè bằng cung chỉ khi nhóm nòm dốc. Côn tự tạm bè ông có giáng nục đài. Tu bè bằng cung chỉ khi nhóm chiếc bậc cô. Bởi ông trình trầm nghiêng bổng mến, bởi ông bị bác trình trầm lời khán. Xa rương tì bạc sập bấy, bởi đi chia trả thà sạch rơi trên đẹp bổng phlang, có bấy chắp sầm phư, đá đá không sầm mật. Rồi bỏ bụ phiên đích để xoay rộp trọp không sầm mật nô. Bụ phiên đích trâu vị đi chàng nàm bánh, nè cốn, đi mụ. Nì anh thua sạch đầy ơn đại đọc anh có giáng độc đài khán. Xa rương tí bạch sập bốn nẹ tăng lái cho nhang của màn đi ở đó bà sát. Đại nhang đồng rết ở chầm ràn nông bà sát nô. Miền phụ sát trây miền đầy sát sáng đòi cương á phẹ rần nạ. Vơ ẩm phì miền sát trây tiếng nô. Nâng trây ở chầm phụ của màn nô nông bà sát nô. Đôi chìa phụ sát trây áp xo trây ở nâng sát cá tê vỡ rí của màn nô. Nâng trây ở đói sát trây tiếng nô khàn. Xa rương tí bạch sập rạm áp phí xăm phút thề kìa thá lục đáp phí lục mộc. Bố ám hát bàn nhang của mạ ở đó bà sát, đái nhang đầm rệch ở chầm rạt ai bố niêng cả nhá. Khơi tí khía vụ của mạ nô, chỉ nét nhang đái ở chầm rạt hai của bàn bố tha lục chìa tì và thá rứ chìa quần thốc. Rứ co chìa bà ấn, chung mô bà đấn tệ tệ, lục chìa vầy, chìa bốt nẹ ná. Thưa đôi mà đáy dương nâng ai xoan lục bàn khán tùm bó lấy hà sập bì. Sọt tâm đã bây đọc khót tạc cạn đi cài chiệt đọc tiệm sắp mẹp hiệp xa rương tí bạch sắp ra mùi. Bà rìa chưa cậu má trả thà. Dương mình mên chỉ tì và đá mình mên chưa còn thốc trang mình mên chưa bà ấn chmúc bồ đơn tệ tệ tì. Dương chỉ côn nây bà rìa chưa đọc nông đáng cả xây chmúc tì khỉa vụ. Chỉ nét nhàng đáy ở chấm ra niêng tàng lai cho bà thma dường cho. Sẽ đây chấm ra nâng biệt đo bụ niêng tàng lai, dường chìa phò sá đá rồi bọc bụ niêng khán. Xa rương tí bạch sắp rằm phí á phí xăm bút thẻ kìa thá, bụ niêng cả nhà bàn thu xua tí khía vụ của mà nô. Đại nhàng đáy ở chấm ra nâng nông bà sát nô, thả bà rìa chìa, sá đá chiêng thực nông tì nà, bà rìa chìa sá đá chênh, ổng phí tì nít thực nông tì nà khán. Xa rước tì bạch sắp rạm bấy, bà rìa cho cô má tọp thả, bà rìa chia trường chiêng, chiên cầm lòng phụ, vùng cơ chó rìa kia tì kể lại bắt. Bà rìa chia trường thắt nở xốp lực cục,
vùng cửa chọ bạc bất phân nùa. Trung giếng từ cản pleu vùng cửa chọ chỉ tí từ cản xua nâng bệnh nập biến bật. Đái mần biên bẩn lá, mần biên bệnh nhiệt sạp hạt vùng cửa chọ bạc bất rịa kẹ. Khán trầm đại dương chỉ nẹ đá từ cản pleu chỉ tí từ cản tục ở tệ. Bạc có đôi bẩn lá, bạc có đôi bệnh nhiệt sạp hạt. Xâm rạp từ cản tục ở tệ rộng bóp bụ sạp khán. Xa riêng tì bạc sắp rạm buồn bụ niêng cả nhá bù thả bỏ bất bà rì chía. Bà ông nô riêng một lò hai hạ đôi chia xây hạ. Đã một căn kỳ rớp bệ trẹ vùng cửa chọ bạc bất cụ hiểm mìa. Bỏ bất mà hà rì hệch xôm bà ông cực rộng cho bà ông chia mà chá rộ bọc bụ kia mà chá chẳng ọc nì. Khán chọp sau là các chiệt đọ tì mối khán tùm bò lấy hà sập bấy. Xa riêng tì cài sập cột xong cách chạy chiệt đọ. A phí xăm bút thờ kìa thá, phía bánh châu thầm mây, ụt chiên ở bà, nụ, bật khơi bà rì chia trung bà niềm bà mặt tốt và xa khăn hồng rốt, hai kráp tu bà rì chia nụ khăn hồng kìa nụ thà. Bà ông chia bà cú chư chá áo đo ế xây khán, ế xây chú mô xong cạch chạm đi, đài kê xa nằm mọt thá chì sắp bà rốt rồi bọc bụ ế xây, mốc đò hai. Xôm bà ông bà nhạc bà nhạc riêng trình từ chuốc đơn mà hạ ấy xây ở chạp. Khán lúc nạp lúc bà riêng chia bà xài của nông rốt. Miên mất nâng à mát hài hóm trung bà nhạc lăng cản rốt. Đại kỳ tâm hơi trung riêng tử khán. Bà riêng chia nhạc đại này phụ cả xây ở chạm rán trung đã cương cả cổ thẹp bàm giang. Cứ phật rùm sạt mối, mặc cột mối, bà khán mối, chạt mối, sô bò, ba tụ cà mùi khán. Lúc bà rìa chia trùng riêng cho ông bì diễn tục lương cả cổ thẻ hỏi tớp riêng châu tờ rộng ấy xây xong cạch chạc đã ông cuối khăn ông ụt xuyên nụ. Bà rìa chia nụ châu tớ sầm nán chỉ môi nâng ấy xây lúc bánh trọng biết nụ hỏi có cung khăn ông tí xóm của khán. Bà rìa chia cùng xúc khăn ông tí xóm của hỏi tớp trùng triếp nợ cả của bà rì bạc đã bày xua nợ ba bà cam tặng lại khăn ông bì nụ. Khán, tổ bò lấy 24, sở tôn đọc bây đọc khó tệ cả nị cài chiệt đọc tệ xác mẹp hiếc bây đọc khả mái lấy 61. Dương xôm xua xong cách chạy xây đại kê xa là mọt thai chỉ sắp bò rô, rồi bóc bụ ấy xây đại bụ ấy xây chào bồ rộm hơi, cung khăn ông tìa dẹp bác xa ổ chiền khán. Bụ chôn nẹ bảo vật rộm lồng thó, lúc sắp tổ bình tự can kẻ tệ nạt thó, cư bệ tổ khiến tự cám. Khi nhóm bán bảo vật cần lòng hơi, nhóm su hơi xồm lục bạm, sẽ đầy nốt đỏ khi nhóm khán. Xa riêng tì cao xa mùi xong cách chắc ấy xây bạc bán bố nâng bà rìa chía để nhàng đàn ca xây ao chầm rán. Cùng khăn ông tìa dẹp bác xa ổ chiền thả bỏ bất mà hà riêng. Xôm bà ông trung bác xuân thập bị rộ bò thầm mà phiếp. Khán nẹ nà pra plâu đo bậc cổ nẹ đào plâu. Khổ, bá bậc cổ đô thơ tạm bị rộ bò nẹ pra plâu. Bọn lá vùng cửa chọ bạc bắt chào. Bắn cọ bay chuốc đơn bậc cổ nẹ thơ tạm nụ tê. Khán, nẹ nà priên vào đào thọ đo bậc cổ bà tỉnh phạt thó. Bá bậc cổ nô thơ tạm bị rộ bò nẹ vào đào đô bậc cổ nô. Bắn cọ bay thơ cán tục ở tại tê. Khán, xa riêng tì cao sập bì bò bất mà hà rì thó chìa plâu trâu ai á thó chìa plâu khâu. Á thó nòm sát tực căn nà rùa thó nhàng sát ỏi đó sọc ở tệ khàn. Bò bất bà rì chìa. Bụ chôn nẹ văn bà bật thó chìa châm chìa vật khó cần đồn thó. Lúc sạp tâu vĩnh hải. Rồi mây tực căn cà tệ vùng cà chọ bạc bất nà rùa. Nà xôm bà ổng trung bà sẵn đạp. Bị ạ thầm ạ phiệp, bị bệnh châu thầm phái đáy xâm lấy ẩm phí nửa rụ bật, tiếng nụ khàn. Tổ bò lấy 28 sát, thế nị bạt xong cách đã triệt đó tỷ bì. Sang chi vẹn nửa rụ muối, ca lạ sọt tạ muối, xong khiệt đạng muối, rô rụ vẹn muối, nửa rụ đổ tẩy tiệt. Cứ mà hạ áo và chảy muối, ta bà nạ muối, bạ ta bà nạ muối khàn. Nó rụ tên bà rạm bấy nụ đáy nẹ bà rạch chẳng lại bán xâm đài hai đôi bà rạc cả được chân này. Cầm rõ miên bà cù nạ còn lõng rùm lộng bàn. Tàn tắp đòi bụ sát đài miền cam ạ cọ chấm bu. Mò hà nụ rụ mùi mùi miền u sạch tô nụ rụ đọc rạm mùi. Khán vùng cửa chọ nụ rụ tên nụ bật. Chỉ ti cầm nào nẹ cầm nành sạch sạch chiên nụ rụ.
đó bật lớp miên ẩn đạt lớn miên phẩy thông miên sập hiếp chỉ tí bởi rộng cua ở sạm bật đá ở khlop khá chỉ tốt khàn vông cơ chọ nở rũ tàng nộp bật miên bụng bốn miên thủy buồn đá ba bạc cắm về vọ chạy vọ đòi chậm này miên cầm phê đáy bọt chùm với rõ đòi cơ bướng đại khàn phương rộng bọn nở rũ tàng nộp chia vì cà rã này đại chạy lớn và có đôi cầm đào bị bệnh châu mấy nửa rũ đang ở nỗ bật sai từ ở tí mười rồi rồi chùm vĩnh thật nơi sọc sọc cả khàn bộ chôn lẹ tệ điều bộ ấy xây chỉ lẹ sẵn rùm miên tạp bạc nô rồi mê thật lẹ từ nông nửa rũ miền trương ràng lứ miền cơ ba chọc rào khàn bộ chôn lẹ thơ ẩm bơ ạc rõ chỉ lẹ bẩm phách bẩm phánh xích đấy chẳng ràng nô trời bộ nì lì dạ bà đốt đối chìa bụi trái đá kể thơ áo chìa chậm này vốn cửa chọ bạc bất đốt áng ớ chân ám rốt mần ớ khàn tổng bộ lấy hà sắp ra mùi sợ tăng là bây đó khó tờ cạn đi cài chìa đó bụi sát nửa rộ miền khuôn trợp lượng chạy hai tên khàng khlông khàng kháo chìa đệnh xoay rốt nơi ti chênh ổng phí nửa rộ tái mần bán nửa thùy khán bụi sát nửa rộ nô stúc từ tư khẳng cát, tư khẳng cát, tư ổng bi tư khẳng cát nốt tư khẳng lách, tư khẳng chướng, tư ổng bi tư khẳng chướng, tư khẳng bồn sát nửa rụ tàng nô, tư đo thuyền là ná thuyền nô nô anh có bật chết khẳng. Bụ chôn đai tư khẳng nửa rụ, rôn túc tràn, côn đạp đài cần tụ cần tình, ơ, sáy nịch nám chỉ tràn khán bộ côn mân có bầy, chỗ tự biệt biến nở bộ ấy xây đại biến sập hiệp chia sắp bộ rõ. Đó chia bộ cô mật cua chỗ tự chất án xế được vự đại khăn miễn đại chạc kê cần lõng rộng rộng bán đòi cỏ. Biết bằng chỗ thầm ấy, chôn thẳng nô rộng mệnh thật lẽ thực nông nở rộng bộ tại biệt biến bật. Bộ ấy xây nẹ sừng rộng miễn tạp bạc khán bè rìa chia chịt bè niêm anh chủ nẹ. Miền khám ăn thân hữu đọc là xa miền bụi bố đồ chẳng chí ạ thập ở đây khả năng đáy chứ mô kê tạc cả. Ái lực thân hữu đại bụi khám ăn thân hữu bàm rối lực lãng bán đòi đạp đáy mùi bọn. Biết biên ấy xây chứ mô cổ đồng hai vị địa khẳng. Đã đi chia toàn đạc cây bách rồi thủ lý vùng người chọ bạc bất đó. Lớ tạp bó chứ mô cây sau vài chạm mần miền thủ lý vùng người chọ bạc bất kể lệ. Bà rìa chia nốt cỏ đỏ nơi sẽ đáy vị địa đối chìa đàm thân nào đại kê cỏ đọc bài cố, tròn cố khẳng. Tổng bố lấy hà sắp rạm phí, sát thế nịp bát xong cách chạy chìa đọ tỷ phí. Bà rìa chia bà niếm mê chạ, bốm tàng bò lì sạch giang chất ai bà tu, nông tạp bó chứ một mìa tàng kẹo bản đật. Miền chú hai cỏ đỏ nơi sẽ đáy vị địa nông cảo nô, đại anh chứ một mê chạ cỏ tới chìa bấy khẳng. Bộ bà rìa chia chìa phải bông ăn thả vẹn viện tụ, biết biên nợ ấy xảy chứ mua căn hà tì bá nhận nẹ. Căn dốc ổng rai, xâm lạp khí nâng khí hái có thể thực nông nở rộ khẳng. Bà rìa chia bà niềm chế đấy, nì cá bị đàm hoa lơ á ca bàn. Đòn mốc hàng cao trời cả bơ ấy xảy bà xà hái, miền ạ tập hiếp sạp xôn chỗ từ càn phản đầy. Đó nơi sẽ đầy sạp, bố hai nô bàn chỉ bụi bản đất vẫn sợ xa ạ cả tệ muốn. Miền chàn tia cả tệ chỉ đảm lại bởi cố miền chất bật tù. Có mấy bố bịa bởi cóp đòi sạch chạc, bá nổ ná. Miền chất bật tù hỏi xâm lọ tờ rộng nẹ prách. Đãi bò lịch bộ đói vị trí nâng chà là nạ. Nổ rẹ nô nâng thật lẹ từ khốn nổ rụ khẳng kráo khẳng. Bộ chôn na miên sạc đầy phía diêm ạc rõ, chế bà tích, bộ chá bà thịa chà. Bộ chôn nô bị bệnh châu thầm mấy lúc tự cát khăn ông phốp kháng mộc bật. Rô cồn khám yên, rô nhiệt khám yên, đôi thân áo cầm bột cổ khán. Chôn na xâm lạp bác bởi chết đá miên cách thừa hời. Nẹ xoay rô nở côn đỏ thông chôn nô, rô mấy anh cháy. Nở khăn ông cà lạ sốt tạ nở rô ọ cá chỉ dũ ông vài anh khán. Tổng bố lấy hà sắp rạm bầy sở tôn đọc bấy đọc khót tè cạn đi cài chiệt đọc tè sạm mập hiệp. Bà rì chìa ná mần tăng nực nồng thó cầm chát cầm trái nẹ đai đốt cầm nạc nẹ chuồn bọt. Bà rì chìa nô lục tổng tí vòng cột tứ.
rồi mình chạy nơi khốn nổ rộ, nơi khốn ta bỏ nạ nổ rộ. Khán bà rìa chìa nó có chạy ọc xài nơi chân làm tập. Bà rìa chìa nó trời cùng nổ ảnh đạt lưỡng hôm chùm bình hới. Có rộng tốt hợp về tà rìa khăn. Khán ảnh đạt lưỡng tiếng lái đo rừng tiêu trào cháu. Sai chênh ẩm bì cái rộ bỏ sát nổ rộ nô. Luôn rộ bỏ sát nổ rộ đái miền lưỡng chìa à há. Vì bình chỗ thầm ấy miền ổn đạt lớn tại mỗi chỉ mỗi khí bật. Nâng trong rôm tàng lại phóng, nâng cờ chọ tàng lại phóng khàn. Sát nở rũ miền khuôn từ phương chạy hơi. Tàng khàng nông khàng kháu chỉ nơi trớ sẽ đầy tốt chắc đào thời. Cổ rô đôi chìa đồng rấy đại kê chạc đói nghiêng còng về khán. Bố rõ liền bộ lá xâm lắp bảy đá bố tay lộ phẹt. Rư bố tổ sạc bố rõ liền bộ nộp. Rồi mình chạy từ khổng cá lạ sắp tạng nở rụ ọc cá chỉ dù ổng vầy. Khàn bỏ rõ bài bố đô rồi mình chạy nơi khổng lô hạ công phí nở rụ bố nơi đi dạ báo nòm chênh. Vị thần nòm chênh đã khổng vông cửa trọ. Nơi sách đòi chẳng thơ mình ở miền sạch bài hơi chạy châu. Chạy đói đồng phê chẳng lại thơ ở khóa. Ở xì nơi mốt nâng đi mộ. Hãy chỉ đồng bước chân bài bố từ khổng hà rạ vùng cái chó tất tụng đài bất khàn. Bố nê đi dạ bá vị bệnh chỗ thầm bây giang sát nở rũ ở xí nơi lì mộ bật. Còn bông bố nâng đồng đài đọc đào hái dốt bần đài đầu về. Đá cộng đào đòi cả chù. Tông bố lấy hà sắp rạm bốn sát thế nị bát sang cây chạc chiệt đọc tỷ pì. Mốc bạc mọt. Vì bệnh chỗ thầm ấy hai bó sân tụi đáy bật. Để chọn đợt xảy. Vì bệnh chỗ thầm ấy tiên đòi ẩn đạt trên. Tiên ẩn đạt trên. Hai bó đồng đáy bật. Tới khổ đồng mọt đáy. Chỗ hò đô khàn. Bụi chạy cổ hôm chạy bộ bìa. Bụi thầm át bụi cái đường bụi sát sạp. Vùng cái chó ai tiết tràn bụi bật miên chồng bụi đáy. Nóm khí một trong rôm chất trình chơi si nơi ẩn đạt. Vương cửa chọ nây sát nở rụ bật đáy nhọp nhỏ vương cửa chọ bạc bất đối chìa xí nơi rùm bia bộp đang chiếm, miền chiếm cùng bụng hồ chênh khán. Bộ nơi đi dạ bà viên dầm bông sát nở rụ nô, đáy lương cùng bụng chai miền luôn rồi, rồi dây đói đầm, ở đây dạ bỏ bộ nơi đi dạ bà nô. Chầm nay khang sát nở. កថាណទានមហាសាមគ្គីខួបឆ្នាំទី12នៃញាតមហាពុទ្ធបរិស័ទនៅតាមបណ្ដាខេត្តក្រុងនិងរាជធានីទាំងក្នុងនិងក្រៅព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាដែលជាញាតិធររបស់វត្តត្រពាំងឈូកសសរ១៨០សង្កាត់សំរោងក្រោមខណ្ឌពោធិ៍សែនជ័យរាជធានីភ្នំពេញ គណៈកម្មការរៀបចំពិធីបុណ្យកឋិនទានមហាសាមគ្គីនាឆ្នាំនេះសូមប្រតិរៈនៃការទូលថ្វាយនិងប្រគេនជូនថាកឋិនទាននាឆ្នាំនេះនឹងប្រារព្ធធ្វើនៅថ្ងៃច័ន្ទ១ខែអាសត់ឆ្នាំថោះបញ្ញស័កពុទ្ធសករាជ២៥៦២ដែលត្រូវនៅថ្ងៃទី30ខែតុលាឆ្នាំ២០២៣ចាប់ពីព្រឹកតទៅ រហូតដល់ម៉ោង12ថ្ងៃត្រង់បញ្ជាកម្មវិធីនេះប្រព្រឹត្តធ្វើតែមួយព្រឹកប៉ុណ្ណោះសូមគោរពអរាធនានិមន្តនឹងអញ្ជើញមហាពុទ្ធបរិស័ទនៅគ្រប់ខេត្តក្រុងនិងរាជធានីមេត្តានិមន្តនឹងអញ្ជើញចាប់កុសលអនុមោទនាយកចំណែកភិក្ខុផលកុសលផលបុណ្យតាមកម្លាំងសទ្ធាជ្រះថ្លារៀងរៀងអង្គនិងរៀងរៀងខ្លួនកុំបីខានឡើយ បន្ថែមចំពោះព្រះនាមនឹងឈ្មោះពុទ្ធបរិស័ទរយៈពេលជាង10ឆ្នាំកន្លងមកហើយដែលធ្លាប់ឈរឈ្មោះជាអ្នកប្រាំបុណ្យកឋិនទាននោះក៏នៅតែបន្តរក្សាទុកជាអ្នកប្រាំបុណ្យកឋិនទាននាឆ្នាំ២០២៣ខាងមុខនេះដដែលដោយឡែករឿងស្បងស្បាយត្រៃចីវរជាអង្គរបស់កឋិនទាននោះគណៈកម្មការរៀបចំមហាពិធីបុណ្យកឋិនទាន ក្នុងពុទ្ធធម្មដុលវត្តសសរ១៨០ពាំងឈូកសូមប្រកាសប្រគេននឹងជម្រាបជូនជាឧឡារិកថាគណៈកម្មការរៀបចំបុណ្យពំបានជាយកមកជាបន្ត
tục xâm rạp bút thơ bò đi sát dốt mộc thơ khăn thay bì thị bọn khang mốc để lời đôi chân nế xôm bút thơ bò đi sát chiêu dốt bì bì tìa riêng riêng ổng nâng riêng riêng luôn bọn cả thần tiền mô ha xa mạc kì xâm rạp bút thơ mật đồn vót tổ bèng chúc xô xô mờ rôi bàm bấy rì dạp bê chiên đọc chân nam còn lo mộc hải ní bút thơ bò đi sát nhết bà thó ai xoay nhu bán cứ tôi chỉ lúc nét sắp bỏ rộng nát có đói có ai chơi chứ mua chỉ nét ra bọn cả thần đặt tiến mùi chứ mua nâng kế bàn đài đời con tại biển sẽ bóng cạch đách bênh khá nát lỗ trầm trớ tam bút theo vị này mùi tay bọn nộ rí ai bác sân cọ trái để chia tùm lọp hào rứ bác đồng co cỏ sáng từ tám là tập hiệp nâng sự thiê thuần thiền bồn ban đã cầm nọt chấm buốt bút thơ bồ đề sát chỉ nét đam bốn cả thân là tiền lời tầm nét tầm nôn xa xua bồ miền phử sử đá một cái nét cam mà cả riếp chọn bốn tám là dạng sai từ sạp lấy xôn đọc bí rứ cả bao xôn đọc bàm lấy kháng chống cứ lấy bàm mũi rồi học sập nâng bàm rồi hạ sập xôn đọc bí rứ xôn đọc pram pram mùi rồi học sắp nâng pram rồi hạ sập cái nét ca mạc cá riêp chóm bị thị bốn các thân là tiền mà hát xa mạc ký rôn chăm từ tùa xóa cúng nhiết mà hát bố thập bò đi sát cực bề về lìa xôn o bệ cún nâng xôn o cún សាធុសាធុមហាពុទ្ធសាសនាស្ដាប់ខ្មែរខែមរាជាតិញាតិត្រធជាអ្នកស្ដាប់នៅទូទាំងព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាទាំងមូលជាទីសក្ការៈនិងជាទីរាប់អានដ៏ខ្ពង់ខ្ពស់កម្មវិធីផ្សាយសម្លេងព្រះពុទ្ធសាសនានីតិសិក្សានៅកម្ពុជាព្រះត្រៃបិដកខ្មែរតាមច្បាប់ដើមដោយនីតិរបស់យើងបានឈានចូលមកដល់ទីបញ្ចប់ហើយនោះកម្មវិធីផ្សាយសម្លេងព្រះពុទ្ធសាសនា សូមលំអរកាយក្រាបនមស្ការថ្វាយបង្គំលានិងសូមចម្រើនពរលាគ្រាបចាក់ពីសោតន្ត្រីយារម្មនៃមហាពុទ្ធបរិស័ទជានិស្សិតដែលត្រឹមប៉ុណ្ណេះសិនចុះនីតិយើងសូមសន្យាថានឹងវិលមកជួបគ្នាសារជាថ្មីម្ដងទៀតនៅថ្ងៃស្អែកតាមពេលវេលានិងម៉ោងដ៏ដែរ សូម ពុទ្ធបរិស័ទបានប្រកបដោយនូវព្រះពុទ្ធពរទាំង៤ប្រការគឺអាយុវណ្ណៈសុខៈនិងពលៈ កំបីធ្លៀងធ្លាតឡើយសូមអរព្រគុណនិងសូមអរគុណសូមអនុមោទនីដំណឹងស្ដីពីការកសាងរបងវត្តនៅជ្រុងខាងជើងនិងប៉ែកខាងកើតសរុបមានចំនួន130ប្លង់ របងនេះក្នុង1ប្លង់1ប្លង់មានទទឹង3ម៉ែត្រកម្ពស់3ម៉ែត្ររៀបអិតបភ័យបំពាក់ដោយក្បាច់រចនាបុរាណខ្មែរនិងដំបូលប្រក់ក្បឿងពណ៌របងនេះក្នុង1ប្លង់ថ្លៃ $800 បើយោមយេត្រធរចង់ចូលជាសមាគមគ្នា 4អ្នកនោះម្នាក់ម្នាក់ត្រូវចូលបច្ច័យចំនួន $200 ដោយឡែកសសរប្រាសាទឋានព្រំដែលតម្កល់ព្រះពុទ្ធបដិមាទ្រង់ផ្ទុំឯណេះវិញគិតត្រឹមថ្ងៃនេះនៅខ្វះចំនួន32ដើមសសរនេះក្នុង1ដើម1ដើមថ្លៃ $1,500 រូបចម្លាក់ប្រមុខ4នៅខ្វះចំនួន32រូបក្នុងរូបនីមួយៗថ្លៃ $1,200បើញោមញាតិព្រះធម៌ មានសទ្ធាជ្រះថ្លាតែខ្វះធនធាននោះគណៈកម្មការសាងសង់ក៏បើកទូលាយប្រគេនជូនឲ្យញាតិព្រះធម៌អាចចូលរួមចូលកសាងភ្ជាប់និស័យតាមលទ្ធភាពនិងសទ្ធាធនធានពុំមានកំណត់ឡើយសូមធ្វើការទំនាក់ទំនងសាកសួរព័ត៌មានពិស្ដាមកគណៈកម្មការសាងសង់តាមរយៈខ្សែទូរស័ព្ទលេខ 012 ឬ 065 និង 550 012 ឬ 015
nâng pram rôi hà sập, xôm ọ bạc cụn, nâng xôm ọ cụn.